gymdeithasliad disgwyl dewi yng Ngholeg Sir Gâr a Choleg Ceredigion. Hoffwn rannu blas o ddoniau cerddorol a llefaru ein dysgwyr gyda chi mewn casgliad byr o eitemau i nodi disgwyl dewi. Credir bod Dewi Sant wedi marw ar y cyntaf o Mawrth yn ystod y chweched ganrif, a dyna pam rydym ni'n ei gofio ar y dyddiad hwn bob blwyddyn. Mae'n adnabyddus am annog ei ddilynwyr i wneud y pethau bychan, yn credu bod gwneud gweithgareddau bach ond gofalgar bob dydd i eraill o'r pwys mwyaf. Yn ddiau, mae ei neges yr un mor wir i ni heddiw, yn enwedig yn yr adegau anodd hyn. Gobeithio gwnewch chi fwynhau ein hynawdwyr, ein darllenwyr a'n côr, ac ymuno â ni i ddymuno dydd gwyl Dewi Hapus i bawb. Rydym am dathlu dydd gwyl dewi fel diwrnod cenedlaethol Cymru bob blwyddyn ar farth y cyntaf, ond beth ydy ni'n ei wybod am ein nawdsant? Ganwyd dewi tua 1500 o flynyddoedd yn ôl, cafodd ei eni ar glogwyni Sir Benfro yn ystod storm o fecht a thyrannau gwyllt. Brenin Ceredigion oedd ei dad,
ac roedd ei fam yn Lleian o'r enwnon. Mae pentref Llanon yng Ngheredigion wedi enwi ar ei hôl. Yn ddyn ifanc, daeth Dewi yn fynach a sefydlodd fynachlog yn agos at y lle cafodd ei eni. Bellach, gelwyr y lle hwn yn Tŷ Ddewi, sef dinas leiaf Prydain. Mae eglwys gadeiriol Tŷ Ddewi wedi ei hadeiladu ar safle'r fynachlog wreiddiol. Daeth Dewi yn adnabyddus fel Dewi Dyfrwr, oherwydd ei ddaeth mynach Llym, oedd yn cynnwys yn bennaf o bara, dŵr a chenin. Dyma'r rheswm y daeth cenin yn symbol genedlaethol. Roedd yn byw bywyd llwm, syml ac yn eredu ceiau gyda'i ddwylo noeth, un lle o ddefnyddio ei chen. Yn ôl y chwedl, roedd Dewi yn perfformio gwyrthiau. Dywedwyd iddo allu adfer golwg dyn dall a dod â'r phlentyn yn ôl i fyw, drwy dasgu dagra i'r wyneb y bachgen. Tra'n prygethu i dor fawr ym mhentref Llanddewi Brefi, credir bod Dewi wedi perfformio ei wyrth enwocaf. Cwynodd rhai yng nghefn y dorf nad oedden yn gallu ei glywed union, felly aeth Dewi ati i ddatrys y sefyllfa. Glaniodd colomen wen ar ysgwydd Dewi ac wrth iddo wneud, cododd y tir oedd yn sefyll arno i ffurfio Bryn, gan ei wneud yn bosib o'r ddiwedd i bawb ei weld a'i glywed. Daeth y glomen yn emblem Dewi Sant, yn aml yn ymddangos yn ei bortreadau ac ar ffenestri gwydr lliw sy'n ei ddarlunio. Heddiw, mae eglwys yn sefyll ar frig y Bryn arbennig. Nid oedd dylanwad Dewi Sant yng Nghymru yn unig, gellir dod o hyd i eglwysu a chapelu yn Lloegr, Iwerddon a Llydaw. Mae llawer o bobl yn nodi dydd Gwyl Dewi trwy wisgo cenin neu genin bedr ar wythluniau genedlaethol Cymru. Ac mae rhai'n arddangos baner Dewi Sant ei hun sy'n cynnwys croes felen ar gefn dyr di. Mae cawl yn aml yn cael ei fwyta a'i weini mewn cartrefi, caffis a bwyta'i ledled y lad. Mae ysgolion a cholegau ar draws Cymru yn cynnal dathliadau gyda nifer o plantiau yn gwisgo mewn gwisgoedd draddodiadol, crys rygbi neu pêl droed Cymru. Nawr eich bod chi'n gwybod ychydig mwy am Dewi Sant, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dathlu ei ddiwrnod bob blwyddyn ar farth y cyntaf. Dydd Gwyl Dewi hapus i chi gyd.
St. David's Day, a poem by Brenda Williams. A land of rugged mountains, a land of finer slate. The sound of rushing rivers gives us cause to celebrate. A land of ancient forests, green valleys, grazing sheep. Gives the people of St. David a land they wish to keep. Follow the red dragon flag in parades led by the Welsh bands. Raise voices in the choirs to salute this lovely land. For here in Wales, or far away, the Welsh remember still, and on St. David's Day with pride, wear leek or daffodil. Need to go.